Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar Pak Kiai Saifuddin Maulud? Alhamdulillah sini semua sehat, baik-baik belakang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ini ngomong-ngomong lagi di sekolah atau di mana nih Kiai? Di pejabat sekolah nih. Oke, oke, oke. Pak Kiai itu masih ini ya, ada sekolah itu di Negeri 9 itu kalau tak salah nama Al Irsyad ya? Iya, iya dia Rishad. Oh, Al Irsyad, alhamdulillah nih. Jadi Kiai ini terima kasih nih Kiai, kita bisa jumpa secara virtual Iya, iya. untuk program di TKI News. Eh, Alhamdulillah. Pak Kiai, ini mau cakap-cakap sedikit nih Kiai. Hmm, Untuk ikhwan-ikhwan yang ada di Jakarta, di seluruh Indonesia dan juga di berbagai mancanegara ini mungkin perlu banyak berkenalan lebih dalam dengan Kiai Saifuddin. Kiai ini kan terbilang salah satu wakil talkin Pangersa Bahanom yang muda diangkat ketika usia berapa waktu itu Kiai ya? 30-an. 30-an. Sedangkan saya 30-an ini masih kelanang-keloneng kemana-mana, Kiai. Bisa ini nggak, Pak Kiai? Bisa sedikit cerita nih pengalaman awal berTKN, Kiai? Alhamdulillah. Pada awalnya saya bersyukur pada Allah SWT kerana dalam kita mencari diri kita dan juga perjalanan hidup kita ini dipertemukan dengan Sang Mursyid kan. Dahulunya walaupun saya belajar di Timur Tengah, tetapi bila pulang ke Malaysia, kekuatan kerohanian kita untuk berhadapan dengan masyarakat, keperluan kehidupan dan negara kan, itu tidak ampuh, mudah runtuh. Sehingga kan kita boleh mudah-mudah melewatkan sembahyang, solat kita itu sampai satu masa mudah-mudah saja kita boleh meninggalkan dia. Ya. Ini orang belajar agama ni. Jadi saya pun dalam bidang Quran. Bila saya pulang, saya tidak mampu untuk menanggung Al-Quran lagi kan. Jadi di situlah bila Allah SWT buka jalan untuk saya mengurus kembali sebuah sekolah yang dulu saya belajar di situ dan saya mengajar di situ sebelum ke Timur Tengah. Di situlah saya merasakan tak ada daya kekuatan lagi. Sehinggalah pada satu hari selepas 2 tahun sekolah saya dibuka itu, bapa saudara saya yang berjasa lah. Walaupun saya selalu bergaduh dengan beliau ini, selalu bising-bising dengan beliau, Bapak Haji Sahar Abdul Karim. Mungkin ramai rekan ikhwan lama-lama dulu kenal beliau. Oke. Beliau ni lah yang memperkenalkan saya dengan Abah. Itu peringkat awalnya, sebab dia kata, mau jumpa wali tak? Dia kata, mana ada wali zaman sekarang? Yang ada ini wali kahwin adalah ramai. Wali kawin, wali murid. Jadi di situlah pertemuan tu. Kiai itu di Timur Tengah di kuliah di mana, Kiai? Saya di Universiti Al-Azhar. Oh, Kairo ya. Kahirah kan. Oh iya. Saya dalam bidang jurusan Quran Qiraat. Jadi kita bila balik-balik Malaysia ni, kita rasa kita boleh memandu manusia kan. Tapi bila kita mengurus sekolah saja kita sudah jatuh. Kita sudah tidak ada kekuatan ya. Jadi yang bila masuk perkara berkaitan dengan wang, berkaitan dengan kebendaan, kita tak mampu untuk bersikap jujur, amanah lagi lah. Iya. Kita mencari jalan hidup kita kan. Kehidupan sebenarnya kita ni mencari uang ke ataupun bagaimana kita ni kan. Jadi kekosongan jiwa itulah yang bawa kita kepada mencari zikrullah ni. Iya betul. Bahkan di Malaysia sebenarnya bukannya tak banyak zikrullah, banyak. Dahulu saya juga adalah ahli kepada tarekat Ahmadiyah Idrisiyah. Oh, sebelum berTKN Kiai berarti dulu mengamalkan tarekat Ahmadiyah Idrisiyah. Iya, yang dibawa oleh Mufti Kerajaan Negeri Sembilan. Oh, oke. Saya dulu adalah yang boleh membawa zikirnya ketika ni selepas solat. Saya diamanahkan oleh guru saya dulu untuk bawa zikir sekali. Tapi kekosongan jiwa tu tetap ada kan, sehingga saya balik daripada Timur Tengah itu, daripada Mesir, masih lagi saya tidak tahu jalan sebenar pengamalan saya.
Oh, tahun berapa itu Kiai kembali dari Mesir ke Ya, Malaysia? 2000. Tahun 2000. Oh, jadi Hmm. berarti Kiai itu dulu kuliah dulu sekolah di Al Irsyad juga. Sebelum Nah, berangkat ke Mesir sempat mengajar di Al Irsyad. nah, Ambillah menghidupkan kuliah di semula. Kairo ya. Ambil Nah, Quran, kembali itu mengabdi lagi di nah, Al Irsyad. Dan saat itu Irsyad. jumpa dengan Pangarsa Abah itu tahun berapa tuh Kiai? 2003. 2003. Jadi Lepas tahun 3 tahun 2000 pulang. pulang, Hmm, 2003 pertama kali jumpa Pangarsa Abah itu ya. Itu 2003. langsung ke Suryalaya ke Tasikmalaya, Kiai. Iya, ya, Bapak Saudara Haji Sahar itu terus bawa saya ke Surabaya. Apa yang menyebabkan Kiai waktu itu kok mau untuk mengunjungi ke pesantren Suryalaya, Kiai? Apa dorongan apa waktu itu, Kiai? Oh, dulu saya rasa ada dua dorongan. Yang pertamanya pencarian jiwa kita. Hmm. Yang keduanya itu bila kita selesai salat hajat, salat istikharah, salat taubat kita. Jadi kita mudah-mudah sampai ke Surabaya. Alhamdulillah. Padahal, padahal orang lain merancang bertahun tak sampai. Betul, betul, Kiai. Jadi saya lepas hampir sebulan lebih itu saya kesusahan di sekolah untuk menyediakan segala prasarananya, budget sekolah gitu kan. Hmm. Jadi sekolah itu sebenarnya tutup 4 tahun. Saya mau buka Oh, semula sekolah itu. Jadi saya punya tanggungjawab tu agak berat kerana saya daripada segala perkara sampailah kebersihan, mesiar rumput pun saya kena buat. jadi sempat 4 tahun tuh sekolah vakum tutup ya? Tutup. Dulu asalnya bukan sekolah tahfiz. Dulu adalah sekolah agama madrasah diniyah. Oh, oke, oke, Madrasah oke. agama biasa. Untuk belasan tahun kan macam sekolah menengah dia panggil apa selepas dasar, Betul. SM, SMA gitu kan. Iya, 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 iya. Jadi di situ saya rumah saya pula berdekatan dengan sekolah itu. Iya, iya, iya. Saya kahwin pula dengan orang kampung sebelah sekolah itu. Jadi dalam masa 4 tahun ya, saya 2 tahun kemudian itu pulang ke Malaysia. 2 tahun itu saya setiap hari menempuh sekolah itu. Hmm. Saya kata siapa orang yang boleh buat balik sekolah ini. Dulu pelajarnya ada 150 orang. Jadi saya pikir-pikirkan dengan berbagai-bagai isu lah. Kebetulan pihak kerajaan pun masuk campur, pihak politik pun masuk campur, pihak orang-orang berniaga pun masuk campur, mau jual tanah semua kan. Mm-mm. Di situ saya merasakan kekuatan saya amat amat lemah nak berhadapan dengan mereka. Mm-mm. Saya cuba agak baca Quran. Saya Iya. habiskan Quran lewat-lewat pun 1 bulan itu sekali 2 kali saya habiskan Quran saya kan. Mm-mm. Tapi saya tidak mendapat kekuatan yang saya maksudkan. Kerohanian itu kekuatan jiwa kan. Oke, oke. Jadi eh, kuliah di Mesir perdalam Quran kembali Hmm. mendapat tantangan challenge untuk bagaimana Ah. mengembangkan sekolah yang 4 tahun telah vakum. Ya, terus untuk berjibaku di situ kayak juga sudah sebulan bisa menghatamkan Quran 1 kali 2 kali ternyata masih ada rasa belum Hmm. kokoh nih kolbu gitu ya. Belum, belum gitu. Hmm. Saya mengkaji itu di mana silapnya tu. Ah. Jadi dalam semayang hajat saya itu, saya kata tunjukkan saya jalan lah bagaimana saya nak meneruskan. Sebab saya mau menyerahkan semula sekolah itu. Oh. Uh, tak mampu sebab saya 1 bulan saya mau cari hampir RM20,000 1 bulan. Dengan saya sendiri tidak ada gaji. Jadi yang paling memusuhi saya ketika itu bapa saya sendiri. Bapa saya kata, aku hantar belajar sampai ke Mesir, tapi kau balik cuma cari duit saja kan, bukan buat dulu. Ah. Oh, itu tantangan yang paling hebat lah. Saya hampir 3 tahun tidak dapat bersalam dengan ayah saya. Ayah saya selalu jadikan perbandingan antara saya dengan kawan-kawan yang balik. Sebab Kawan-kawan yang balik pada kemana tuh Kiai? ya mereka sudah pegang pegawai kerajaan, sudah beli kereta, suami isteri bekerja bagus gitu kan. Itu kalau duduk Malaysia kan begitu. Kalau habis Betul, belajar mesti sudah ada kerja kan. betul. Persepsi orang tua kita mesti kita habis belajar tinggi-tinggi mesti kerja dengan kerajaan kan. Ya. Memang tawaran ada, kadang-kadang ada tawaran tu sampai ke ayah saya sendiri.
Dia sendiri telefon saya, dia sendiri jumpa saya, dia kata, ini daripada Jabatan Mufti, suruh datang kerja. Ini daripada Jabatan Pendidikan, suruh datang kerja. Ini daripada Jabatan Agama Negeri Sembilan, suruh datang. Ini daripada JAKIM. Sebab saya pengajian saya daripada JAKIM, Hmm. Kuala Lumpur, di Masjid Negara, satu institusi yang hebat lah. Jadi di sana itu dalam setahun mereka cuma ambil daripada satu negeri 5 orang aja. Oh. Dalam satu negeri. Jadi dalam satu kali belajar setahun tu untuk program diploma kita cuma ada 5 orang aja daripada negeri kita. Oh. Pelajar cuma ada 60 orang aja. Oke. Kami semua ditanggung oleh kerajaan, makan minum kami, asrama, tidak ada bayaran. Dan diberi allowance lagi, RM300 sebulan. Oh, menggoda sekali tuh Kiai ya. Menggoda. Saya dulu masuk Pondok Suntar. Oh gitu. Jadi kebendaan itu sudah menggoda saya kan. Jadi saya pula Betul. terpilih. Jadi ayah saya tengok, mestilah saya daripada tempat yang elit-elit gini, mesti saya pun selepas belajar yang tinggi, mesti menyertai kerajaan lah kan. Jadi Allah takdirkan saya jaga sekolah. Justru dengan jaga sekolah ini, dengan mengembangkan al-irsyad di sini, justru Allah bukakan banyak begitu apa namanya misteri-misteri ya, bisa berjumpa. Misteri. Maksudnya dalam apa namanya mencari keteguhan jiwa, akhirnya bisa sampai ke Tasikmalaya dan sampai diangkat jadi wakil talqin. Nah, apa Kiai waktu itu kesan pertama ketika jumpa Pangersa Abah Kiai tahun 2003, ketika salah satu ikhwan di sana Pak Haji Kahar ya? Sahar. Pak Haji Sahar itu mengajak Pak Kiai, Pak Kiai akhirnya pun ikut. Apa kesan pertama ketika jumpa beliau Kiai? Saya dulu payah menerima Abah. Sebab Abah itu kan terbaring kan. Ya. Saya perlukan mursyid yang sama boleh berlari dengan saya. Yang sehat, yang secara fisik oke lah gitu ya. Yang boleh berborak-borak, ngobrol gitu kan. Iya, iya. Sebagaimana cerita Pak Haji Sahar lah. Iya. Pak Haji Sahar dia telah cerita saya, Abah itu terbaring ke, duduk di wheelchair ke, makannya pun diminum, disiapkan kan. Iya. Dia tidak cerita. Dia kata, kalau nak jumpa orang alim, wali Allah ni, bolehlah kita ambil tabaruk semua kan. Yang kebetulannya, saya lebih kurang 3 bulan sebelum itu, saya sudah mengamalkan TKN. Saya sudah tinggalkan Ahmadiyah ketika di Mesir lagi. Bila saya balik, saya dianggap kosong lah. Jadi Pak Haji Sahar kata di Negeri Sembilan dan juga di Kuala Lumpur tidak ada ustaz yang bawa. Yang ada bawa itu pensiun polis, pensiun askar gitu kan. Jadi Pak Haji Sahar ni mempertikaikan bacaan mereka lah. Salah baris, salah sebut kan. Jadi bila dia dapat seorang ustaz macam saya ni, anak buahnya, saya ni anak buah dia. Dia kata, kau yang paling perlu menjaga zikir ni, dia kata kan. Jadi saya cuba betul-betul kan, tapi susahlah sebab saya tidak ditalkin lagi. Yang pertama mentalkin saya sebelum saya jumpa Abah ialah almarhum Ustaz Abdul Latif Deli. Oke. Tahun berapa tuh Kiai? Tahun 2003 itu. Oke. Itu sebelum ke Suralaya atau? Sebelum ke Suralaya. Lebih kurang dalam 2 bulan ke begitulah sebelum saya nak pergi Suralaya kan. Beliau datang sini, dia ziarah menantunya. Berarti Pak almarhum Ustadz Abdul Latif Deli itu waktu itu ke Malaysia. Dia selalu kerap. Karena ada nengok ya. Menantunya selalu bawa ke sini dan dia pun ada pusat amaliyahnya di sekitar Kelang gitu. Oke, benar ya. Dari situlah Pak Kiai Saifuddin mengambil talqin zikir. Dan mulai mengamalkan Kiai ya. Ya, saya masa itu belum ketemu lagi dengan Pak Juki. Oke. Saya belum ketemu lagi dengan beliau. Saya ketemu dengan beliau ni apabila saya sudah pun pulang daripada Suralaya, saya dibawa oleh Pak Haji Sahar pergi ke Kedah. Oke. Yang terawal saya jumpa dulu Dr. Manam. Ustaz Abdul Manaf. Kebetulan beliau tu namanya sudah popular di peringkat kebangsaan. Di Jakim ya. Dia memang pakar rujuk kan. Ya. Di Jabatan Mufti Negeri Sembilan pun namanya sudah ada. Ya. Jadi saya belum bertemu orangnya lagi. Jadi permulaan saya bertemu dengan Abah itu
perjalanan yang paling teruk lah saya rasa. Iya, iya, iya. Sebab dulu tidak ada yang apa nih di Bandung pesawatnya, semua di Jakarta. Oh, oke, oke. Sekarang sudah ada ya dulu ya Kuala Sekarang sudah Lumpur, ada. Bandung ya. Nah, 3 jam sudah sampai kan. Iya, iya, iya. Jadi di sana dulu saya mau sampai Kabah lebih kurang 20 jam. Saya Iya, cakap iya. ini, Iya. saya cakap ini mau pergi jalan-jalan saja nih, bukan mau jumpa guru nih, saya cakap kan. Tapi sebelumnya itu saya tak ada ambil apa-apa maklumat tentang abang. Saya pergi saja. Saya Hmm. mau jaga hati Pak Haji Sahar saja. Apa yang saya doa, apa yang saya munajatkan tu tidak memberi makna pada saya lah peringkat awalnya. Iya, iya, iya. Bila saya jumpa abah, itu saya payah nak terima. Sebab saya anggap abah itu orang yang sehat. Ah, Kan orang yang boleh bersama bergaul gitu kan. ah. Tapi saya sampai ketika itu memang susah pasal apa itu dikelilingi oleh pembantu-pembantu abah gitu kan. Ya. Jadi saya tak dapat maksud yang sebenarnya saya ni. Tapi Allah beri saya kifarat. Dalam tempoh saya, hati saya itu dikatakan buruk sangka pada guru kan. Ya. Bermula sebenarnya saya sebelum pergi sudah demam. Saya hampir saja membatalkan, tapi isteri saya kata tak apalah, ambil satu injection. Saya pun jadi lebih kurang paginya sebelum saya pergi saya ambil injection. Saya jadi kuat sikit, kemudian sampai di sana saya demam balik. Oh. Dalam pertemuan dengan abah tu sampailah saya balik ke Malaysia saya demam. Hingga yang saya katakan saya pergi Indonesia ni untuk jalan-jalan, tak ada makna lagi jalan-jalannya. Gitu. Itu kan. Jadi saya dalam tempoh kali pertama pergi 5 hari 4 malam. Saya 5 hari 4 malam tu tak dapat terima abah. Belum bisa menerima ya? Belum. Belum. Dengan kesombongan kita kan, dengan kita rasa kita hebat gitu kan. Iya. Padahal kita sudah istikharah, kita sudah bersolat hajat begitu kan. Itu kifarah Karena itu berlaku. Saya sampai buang air besar. Oh. Saya buang air besar sampai ke Malaysia, saya buang air besar. Oh, jadi selama 5 hari 4 malam itu perjuangan menahan demam juga ya? Demam, buang air seperti itu kayak ya? Demam, sesama, layanan yang masa tu mereka tidak, dia layan sama rata kan. Iya. Kita bukan siapa pun kan. Jadi kita kena cari makan dekat kadang-kadang kita tak boleh masuk gitu kan. Orang ramai kan. Iya. Jadi perjuangan tu menjadikan saya ni bosan, sangka buruk, saya rasa menyesal datang. Saya rasa ada perkara berfaedah lagi di Malaysia saya boleh buat daripada saya habiskan masa 5 hari sini. Gitu Iya. jahatnya saya kan. Iya. Jadi pada awal ketemu Pangersa Abah, ternyata menurut Pak Kiai Saifuddin waktu itu bukan seperti mursyid yang diharapkan, yang lebih sehat, bisa diajak diskusi, ngobrol gitu ya. Gitu. Nah, lalu apa ininya Pak Kiai yang membuat akhirnya ternyata memang beliau inilah Mursyid Kamil Mukamil. Kan awalnya tuh Kiai masih belum bisa menerima. Apa ada kejadian apa tuh Kiai? Saya ingatkan mursyid tu macam Pak Wafiuddin. Sehat gitu saya ya. nampak gambar beliau. Oh gitu. Tapi saya jumpa Pak Wafiuddin, saya ingat lepas setahun. Setelah dari Suryalaya. Kan abah itu ganteng. Ganteng lah macam Pak Wafiuddin kan. Jadi saya pun jadi yang kali pertama saya pergi tu, saya balik, ramai ikhwan juga yang bertanya saya, dia tu Ustaz dah pergi ya? Okey, Ustaz macam mana cerita tentang abah, macam mana abah? Saya kata biasa je, tak masalah. Saya jadi tak mampu nak bercerita yang terbaik lah. Tapi kali kedua, saya masih buat lagi sembahyang hajat, istikharah, bertemukan saya dengan mursyid, minta lagi dengan Allah. Adakah mursyid yang bagaimana saya ni akan diserahkan oleh Allah kan. Kali kedua lepas 2 bulan Pak Haji Sahar kata tiket sudah siap, jom kita pergi lagi. Dia rindu dengan abah. Itu. Dia rindu dengan abah. Saya ni masih dah lupa kan lah. Saya anggap macam saya sakit di situ kan. Saya macam tak boleh terima. Tapi sebab tiket sudah siap. Pergi jugalah. Kali ni ramai. Mula saya pergi tu 8 orang. Kali ni saya pergi lebih kurang 16 orang.
Oke. Jadi 16 orang saya pergi, saya cuba mentafsir semula apa yang saya minta pada Allah SWT kan. Apa yang saya munajatkan pada Allah. Masih 5 hari 4 malam lagi duduk situ. Jadi saya pun fikirkan kalau saya terima Abah sebagai mursyid, saya terima dia sebagai guru biasa pun cukup lah gitu kan. Jadi saya cuba bersangka baik sebab saya takut kejadian demam tu berlaku lagi. Tapi memang hari kali kedua pun demam lagi saya. Oh, Sampai-sampai berarti saja hari. kunjungan kedua demam lagi? Demam lagi. Saya makan nasi Padang. Nasi Padang itu semua keluar. Oh, buang air lagi. Lagi. Saya sampaikan saya di rumah Abah tak boleh makan. Jadi itu kan saya pun di sana pun saya buat jugalah istikharah saya kan. Saya cuba juga ikut zikir dengan sebaik mungkin gitu kan, sebab saya masa sampai situ saya tak boleh terima pembawaan sebab saya nampak ada kesalahan huruf, kesalahan baris dia orang Iya. baca-baca ni kan. Sebab yang bawa ketika itu bukan yang ustaznya. Iya. Jadi Allah hidangkan saya dengan macam-macam yang buruk je. Iya. Perkara yang buruk saja kali kedua ni. Macam-macam dengan orang tak tutup auratnya, orang tak jaga syariat, orang isap rokok banyak-banyaknya. Iya. Orang lepak-lepak sampai pukul malam kan, yang bertentangan dengan saya punya pendirian. Betul. Kan. Jadi saya selalu fikir mana syariatnya ni, gitu kan. Sebab dulu saya di Malaysia ni dalam perjuangan saya ni, saya dari kumpulan Haraki, gerakan-gerakan Oke. Islam. Hampir-hampir menuju ke Wahabi lah. Jadi kita pegang syariat tu. Syariat tu kita pegang. Kalau mantu bukan tak ada syariat, kita anggap itu dah jadi satu yang mengecewakan kita lah kan. Jadi di situ. Tapi saya bila balik, Abah pesan dengan saya. Sebab yang 16 orang kata, Ustaz, beritahu dengan Abah, kita mau balik pagi ni juga. Kita mau balik pagi ni juga. Sebab kita mau tidur di Bandung, nanti kita balik daripada Jakarta, kita dah beli barang. Gitu Iya. kan. Jadi saya pun minta dengan pembantu Abah. Abah tak jawab masa kita nak minta pagi tu. Jadi yang lain pun lepas balik tanya dengan saya. Ustaz, macam mana kita ni? Abah macam tak bagi balik ni. Abah biasalah, guru biasa kita anggap kan. Saya pun saya provokasi mereka. Dia kata, ini kata guru bukan kata Nabi kan. Mulai sedikit Wahabi. Jadi saya pun cakap dengan mereka, insyaAllah kita boleh lepas kan. Pukul 8 ni siap-siap van sampai kita balik lah. Jadi masa malam kita jumpa tu, Abah tak bagi jawapan. Pagi tu kita jumpa Abah pun, Abah tak ada jawab. Balik. Tapi sebelum itu, yang malam itu, Abah cakap, baliknya besok-besok saja. Sebab dia beritahu oleh mentua Abah, 4 Ogos ke rasa tu. Ya. Mau baliknya ni lagi 2 hari. Besok mau pulang dulu. Abah cakap, baliknya besok-besok saja. Gitu kan. Besok paginya jumpa lagi, Abah tak ada jawab. Oke. Terus? Tapi saya yang buat keputusan. Jadi van pun sudah ditempah. Oke. Kita pun naik van pukul 8, baru sampai dekat sebelum simpang yang jalan besar kan, mau pergi ke Bandung. Itu ada lori terbalik. Lori besar terbalik kan. Jadi saya selalu ceritakan kalau orang tanya saya. Di situ kami sangkut lebih kurang 2 jam. Sampai 2 jam, pemandu yang bawa kami kata, ni Pak Ustaz tak boleh lepas ni kata. Ini sampai ke petang pun tak lepas. Sebab dulu mana ada dia punya traktornya mau angkat itu kan, tak ada kan. Iya. Tengah jalan. Jadi pun bincang-bincang, okey tak apa, dia kata boleh bawa ikut jalan gunung, jalan bukit. Oke. Kita tak tahu jalan mana kan. Tapi memang selepas kita bermula jalan tu naik bukit. Lepas tu berapa jam perjalanan, kita punya van pula tak boleh jalan. Kenapa tuh Pak Kiai? Saya pun wallahualam. Masalah enjin ke masalah gearboxnya. Berarti ada razia ya? Ada razia. Jadi razia lah ya. Jadi kita pun jalan lagi lepas itu, lepas
Saya ingat sudah buang masa hampir 6 jam, 7 jam. Oh. Yang patutnya kita sudah sampai ke Bandung. Mm-mm. Kan, mana kan daripada situ simpang apa tu penanggulan apa namanya tempat tu. Jadi daripada situ patutnya ke apa ni 3 jam saja. Jadi ini sudah sampai pukul 5 petang. Kereta Oh. rosak. Dia pun tunggu kawan, dia kata kawan dia boleh hantar lagi kereta baru. Tunggu lagi 2-3 jam sampai. Sudah malam. Sudah malam. Lepas tu berjalan lagi. Lepas isyaknya berjalan malam. Lambat kena berehat apa semua. Akhirnya itu kita terus menuju ke Jakarta, tak singgah Bandung. Padahal rencananya tuh pengen singgah lah di Bandung ya, untuk Semalam di Bandung, semalam, terus biar bisa besoknya ke Jakarta malam, karena ada besoknya kejadian. daripada Bandung ke Jakarta. Iya, Punya pesawat kita 12,5 hari saya rasa. oke oke. Jadi bila jalan-jalan itu sampai ke Jakarta tu pukul 10 pagi, semua sudah lembik, semua sudah tak ada Letih semangat lagi dah. sekali ya, lelah Ya, itu. terus pergi ke bandara, terus tunggu kapal terbang balik. Itu dalam tu saya berfikir oh ini bezanya. Ini bezanya antara mursyid dengan guru. Di situlah saya sebab Gitu. saya menanggung kesalahan itu. Betul betul. Ah, saya menanggung kesalahan itu. Jadi saya mulalah saya buka balik buku-buku kitab-kitab memahami apakah mursyid itu. Perbezaan Oh, mursyid dengan guru biasa. oke oke. Berminggu-minggu saya belajar. Saya tanya kawan-kawan, dia jadi satu yang misteri bagi saya. Kenapa saya boleh jadi begitu kan? Jadi apa, Kiai, Itu setelah ada pengalaman yang kedua, dalam arti Pangarsa Abah juga sudah menyampaikan besok-besok saja Pak Kiai juga tetap akhirnya eh, di jalan juga menemui banyak hambatan, akhirnya coba menggali lagi, apa beda guru biasa dengan mursyid. Jadi apa, ringkasnya Pak Kiai, perbedaan antara guru biasa dengan mursyid itu apa Kiai? saya nampak guru mursyid ini dia sudah berada dalam hati kita. Guru biasa ni dia ada di fikiran kita. Oke. Bila kita menerima arahannya dalam fikiran, kita akan cepat melanggar arahannya. Tapi kalau Oke. seorang mursyid, kita menerima arahannya dalam hati, dia akan diproses sebagai satu ketaatan. Oke oke. Gitu kan. Jadi saya pun itu yang saya dapat lah, kuliah yang saya dapat. Maka ketika Pangarsa Abah bilang besok-besok aja masih karena masih menganggap guru biasa, masuk dalam pikiran bisa sedikit lah dikesampingkan dulu. Kita sendiri beri arahan lah kan. Iya, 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 iya. Lalu Kiai, Nah, tahun berapa Kiai dia akan jadi wakil talkin? Bagaimana ceritanya tuh Kiai? 2005 saya diangkat sebagai wakil talkin. Saya masih dikira nakal lagi tahu. Kerana Pak Guru sudah ingatkan saya. Sebab Hmm. saya lepas pulang daripada Sualaya, kali pertama dulu saya jumpa Pak Guru. Hmm. Pak Guru Pak Guru Zuki ini ya? masa Pak Guru Zuki. Iya, oke oke. Jadi Pak Guru Zuki kata ini ulang tahun yang ke 105 Sualaya. Iya, 2005 ya. 105 ke 100? Iya, kan Surya itu 100, 100. 1905. Iya, 100. 100 tahun Iya, 100 tahun Sualaya. Suryalaya. 100 tahun lah, betul lah. Jadi Pak Guru Zuki cakap, Pak Ustaz jangan pergi mana-mana. Jadi kan acara banyak kan, 5 hari kan. Betul. Saya ni suka berjalan, muda kan, baru 30 usia saya waktu tu. Saya pun jalan lah. Saya lupa pesan Pak Guru sebab Pak Guru biasa. Iya, iya. Jadi itu ada Pak Abong, Pak Sahar sudah ingat saya. Dia Iya. katakan, ini Pak Juki cakap jangan pergi mana-mana. Tapi kita nak pergi ke Temasya ni, ada di sekolah depan apa itu, depan Latifah Mubarakiyah kan ada padang besar, buat majlis besar situ. Iya, iya. Masa itu satu pesta lah kan, ada parachute, ada orang turun daripada kapal terbang kan. Iya. Iya, terjun Parachute payung. turun, payung, terjun payung. Jadi saya pun, ini payah mau tengok ni, saya pun kena tengok lah kan sebab komando turun kan. Oh. Jadi asar ada acara pelantikan wakil talkin. Oh. Saya tak tahu langsung sebab Pak Guru tak bagi tahu pun ada pelantikan ke ada acara apa. Pak Guru bagi tahu kita ni mau sambut 100 tahun. Iya. Saya pergilah sebelum lepas zuhur, saya pun pergilah
makan sana, beli sini semua kan. Jalan-jalan dengan F1 Malaysia, ramai. Yang Ah, Terengganu-nya, yang Perlis, Sarawaknya kan ramai, kan 30-40 orang. ya kumpul Sampai ke semua. asar lah. Ya. Lepas tu kita pun kata, tak apalah, asar ni kita jamak aja lah kan. Saya ustaz lagi. Ah, Saya juga ustaz, saya kata, kita jamak je lah, lambat kan. ah, Kita kita happy-happy lah kat sini kan, tengok orang. Sebab saya pernah tengok yang tamasya ramai orang tu. Orang sampai puluh-puluh ribu begitu kan. ah, Jadi saya kata, saya tak nak tengok ni, saya nak duduk sini, nak makan semua kan. Tiba-tiba sedang saya makan, ada orang cari dengan motor. Dengan ah. apa, sepeda, motor lah kan, motorcycle Iya. kan. Dia kata, ni Pak Ustaz Saifuddin ya? Garang sekali. Saya, naik motor sekarang, kata. Abah panggil. Lepas tu saya daripada Latifah itu nak balik ke Pondok Solaya, Iya. nak balik ke madrasah, ke masjid, lebih kurang dalam 40 minit. Punya Karena ramai padatnya orang. orang ya. Padat sangat orang. Sebab kami pergi jalan kaki. Iya. Jadi kami balik nak naik motor ni, naik motor 2 orang aja. Dekat nak setengah jam baru kami lepas sampai ke masjid. Iya. Acara semua sudah selesai. Acara semua Oh, sudah selesai. acara pelantikan Pak wakil taklim Baban sudah selesai. sudah selesai. Sudah hampir 40 minit berlalu asar kan. Oke, oke. Jadi Pak Baban, saya tak kenal Pak Baban. Saya ada satu orang tunggu saya dekat pejabat Baitul Mal, dia marah saya. Mana kamu? Dia kata kan. Kamu Maulud ya? Dia kata. Ah, ah, Saya Saifuddin. Ya, Maulud pun sama saja. Dia kata kan. ah, Kemana kamu pergi? Saya cakap saya makan-makan dekat Latifah kan. Dia kata, bukan Pak Juki sudah suruh tunggu waktu asar di sini. Pembosu teringat. Oh betul Pak, betul. Saya terlupa kan. Jadi kamu sudah terlepas lah. Abang sudah takut-takut sama saya kan. ah. Saya kata tak apalah, kan saya memang terlupa saya ni. Saya tak tahu majlis apa, saya tak tahu langsung. Hmm. Pergi jumpa Pak Juki tunggu di gedung Sufa. Bila saya sampai sana, dia orang peluk-peluk saya apa semua kan. Tahniah Ustaz, tahniah. Tapi Ustaz pergi mana? Saya kata kan. Ah. Saya kata saya ada ni makan-makan dengan Pak Bong, dengan Pak Jisahar kan. Kita sini ada perhatikan lah Ustaz dah dilantik sebagai wali talqin. Eh, saya pun tak tahu saya kan. Ah. Di situlah saya dilantik ketika itu tak sempat bersama dengan Abah. Oh. Gitu. Jadi malamnya tu dia baru berjumpa dengan Abah. Iya, iya, iya. Dalam satu majlis yang besar saya tidak ada. Oh. Bagaimana Lepas pas tu malam tidak ada gambar-gambar ya, saya. pas malam jumpa Pangkat Sabah bagaimana? Mungkin apakah ada yang beliau sampaikan atau bagaimana, Kiai? Abah saya tidak berapa ingat suara Abah tu. Cuma Abah pesan syukur. Gitu-gitulah, syukur. Gitu kan. Zikir saja gitu je lah. Satu dua je lah ayatnya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Gitu. Alhamdulillah. Jadi kan Abah dulu pun bercakap banyak pun tak boleh lagi masa tu kan. Ya. Uzur jugalah kan. Mhm. Orang ramai, Abah memang keletihan saya tengok Abah ketika itu. Saya pun tak sanggup nak ziarah Abah pasal saya tengok daripada pagi lepas subuh sehingga ke tengah hari itu orang menghadap Abah. Jadi kita anggap Abah tengah sibuk ni, jom kita pergi makan-makan lah gitu kan. Rupanya ada acara lagi. Iya, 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 alhamdulillah. Jadi menarik sekali nih Eh, kisah Kiai Saifuddin jadi ini. saya ni Iya, gimana Kiai? eh, saya Iya. Hmm. itulah lepas tu saya dipanggil oleh Ustaz Ali Singapura. Oh, Dia Ustaz pun Ali tanya saya, Singapura. kemana kamu? Kemana kamu petang tadi tu? Ini orang Malaysia semua kecoh-kecoh ni. Kata. Kamu hilang. Saya kata saya makan-makan, saya jalan-jalan. Dia cuba cover diri saya kan. Saya kata macam saya tak bersalah lah kan. Ah, Kata, ah, bukan Pak Zuki dah beritahu kat suruh tunggu. Dia kata kan, kamu kan rombongan bersama Pak Zuki. Ya bukan, saya bersama dengan Pak Sahar, Pak Abong, Pak ah. Zuki dengan Kedah, saya dengan Negeri Sembilan. Jadi saya tak tahu dia orang punya maklumat-maklumat apa acara kan. Iya, iya, iya. Jadi kita dulu kan orang biasa, ikhwan biasa. Kita ikut gitu kan. Situlah. Jadi saya kata saya mengadu pada Sa'li.
Ustaz Ali, saya sebenarnya berat ni kalau wakil talqin ni. Pak Ustaz Ali kata abah suruh mengajar Islam ke atau suruh talqin zikir? Oh, waktu saya terfikir. Oh, okey. Ya, suruh talqin aja. Talqin aja lah. Buat apa nak ajar lain je lah. Ustaz Ali. Gitu. Jadi ini Ustaz Ali kisahnya pun antara guru saya lah. jadi kisahnya Kiai Saifuddin sangat menarik ya ketika ada prosesi pengangkatan wakil talqin justru Pak Kiai lagi Hmm. tidak ada di lokasi ya. Tapi ya menarik juga prosesnya ini. Lalu Kiai, satu hal lagi, bagaimana sebelum kita tutup nanti bagaimana dakwah sekarang di TKN di Malaysia khususnya di Negeri Sembilan khusus masa pandemi ini kira-kira apa yang sedang digarap teman-teman di sana Kiai? Ya, dakwah TKN di Negeri Sembilan ni kalau musim pandemik ni memang perlahan. Kita banyak tumpukan pada pengamalan yang secara jemaah kecil-kecil saja. Kemudiannya untuk masyarakat luar, kita banyak dihubungi oleh orang luar ni melalui Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan. Oke. Sebab di Negeri Sembilan kami berdaftar bawah Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan. Kita ada undang-undang tarekat tasawuf di Negeri Sembilan kan. Jadi di situ mereka melihat website daripada Jabatan Mufti. Saya banyak dihubungi dalam tempoh pandemik ni, kita ada dalam 10 orang, 15 orang yang ingin talqin lah. Oke. Jadi saya banyak berikan pengajaran tu dalam bentuk ni media sosial. Oke. Di Kepada Facebook individu ya? yang tak juga pada individu yang nak tu, yang Oke. ingin talqin. Jadi saya apakan dulu, saya bagikan penerangan tentang zikir sebagainya. Mhm. Dan Facebook kurang kerana saya memang kurang aktif dalam Oh Facebook iya. ni. Dan ada juga yang jumpa secara bersuah muka kan. Iya. Yang tu pun berlaku lah, tapi tidak rancak lah, tidak luas seperti dulu. Di Negeri Sembilan Iya. ni kita ada 21 tarekat berdaftar. 21. Jadi setiap kali saya nak menerima orang baru, saya akan tanya beliau itu, kamu daripada tarekat mana sebelum ni? Kalau kamu Mhm. ada tarekat sebelum ni, ada mursyid kamu, saya takkan terimalah. Iya. Sebab kadang-kadang saya dulu pernah berlaku satu macam salah menyalahkan. Seolah-olah Iya. kita ni merampas anak murid orang lain gitu kan. Iya. Mempengaruhi murid orang lain. Jadi yang Betul. di Negeri Sembilan ni saya berhati-hati. Sebab kita Iya. banyak tarekat yang muktabar di sini. Mhm. Tapi kalau di luar pada Negeri Sembilan, mudah juga kadang-kadang memang mereka tidak ada zikir. Memang kosong. Orang nak Iya. kembali kepada Tuhan kan. Mhm. Di situ kita mudahlah untuk salurkan maklumat kita. Tapi kalau zikir hatam manakib masih tetap berlangsung di sana Pak Kiai ya, dengan Alhamdulillah. prokes ya, protokol kesehatan ya. Ya, kita amalkan penjarakan, Iya. kita pakai mask, Iya. kemudiannya tempat kita pun memang kita selalu sanitasi, Iya. dan kemudiannya bilangan pun sekitar 10 ke 15 orang aja. Oke. Mana yang agak jauh tu saya tak kasih datang lah, saya kata mana jauh buat sendiri dulu. Buat sendiri di sana gitu ya. Ya, jadi kita tumpukan pada kelompok yang terdekat. Yang ini kita mewakili Iya. TKN di Negeri Sembilan ini untuk Iya. melaksanakan amalan kan. Oke. Tapi kita di Negeri Sembilan sebenarnya sekarang ini sedang merancang untuk membangunkan pusat pengamalan sendiri yang kita namakan Zawiyah dan Pusat Pengajian Warga Emas. Warga Emas. Oke. Gitu. Jadi kita rancang jika ada rezeki ini, sekarang tanah kita sudah beli lebih kurang 3 suku hektar lah. Oh, di dekat pondok juga Pak Kiai ya? Dekat dengan Arsyad. Dekat Arsyad. Jadi kita rancang dalam bulan Muharram tahun ni kita akan mula pembangunan lah. Alhamdulillah. Jadi kita akan buat pusat pengajian 2 tingkat. Kita ada buat homestay 10 buah rumah homestay. Dan ada kios untuk perniagaan sedikit lah untuk ekonomi. Alhamdulillah. Termasuk masih jalan ya di sana itu Inabah masih jalan ya, Pak Kiai ya? Di Arsyad itu. Iya. Arsyad sekolah sekarang kita cuti sekolah 2 minggu.
Tapi yang lain-lain urusan macam pejabat masih berterusan lah. Kalau yang ini Inabah kan waktu Oh, saya ke tempat Inabah. Pak Kiai itu ada musola itu, ada musola terus Oh, dengan Bro siapa waktu itu yang saya jumpa tuh lupa yang gemuk itu. Azwan. Azwan. Nah, Azwan, Awan, Azwan. Awan. Ya ya dengan kawan-kawan. Itu masih ada Inabah ya? Ya, saya bersyukur kerana Allah SWT izinkan kita buat inabah kan, Mm-mm. dengan barakah guru. Kita ada masih terus operasi lagi. Hmm. Lebih kurang kita ada 80 orang, 80, 80 alhamdulillah. orang anak bina. Alhamdulillah. Tapi kita termasuk juga yang terlibat dengan Halo? ada. Ya. Okey, Iya, iya, dengar? oke, oke. Oke, alhamdulillah nih Pak Okey. Kiai. Terima kasih nih atas sharingnya. Yang kedua juga teman-teman di sini juga ikut mendoakan semoga pembangunan pusat dakwah di apa namanya pusat dakwah di Negeri Negeri Sembilan yang Sembilan. akan dimulai bulan Muharram ini bisa cepat Hmm. terselesaikan, bahkan menjadi apa namanya daya tarik untuk banyak teman-teman di Malaysia untuk belajar tarekat. Salam buat Ya, betul. keluarga. Okey, jumpa Dan lagi juga kita. Bro Azwan juga nanti lama tak jumpa. Mudah-mudahan sehat-sehat selalu Pak Kiai. Baik-baik. Kita doakan juga moga semua ikhwan di Indonesia selalu dilindungi oleh Allah Taala, Amin, dimudahkan amin Kiai, rezeki. amin, amin. Mana yang tidak sihat moga diberikan kepulihan oleh Allah SWT Amin. dengan barokat, dengan kebesaran karomah Syekh Mursyid Kiai Haji Salahul Wafa Taja Arifin. Amin, amin. Terima kasih Pak Kiai. Mohon pamit. Okey. Insyaallah. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.